Tukaba twine SACCO ya club. Ku tukuba twine SACCO ya club, ahabw'okuba twine leadership, twine constitution and everything, we can either go through the district, through the commercial officer, tu borrowinge oba ni million 200 oba ni million 100 ninga million 50. Hati ku tukutunga million ezo 50 in the preliminaries, tukora business ya club. Let's say maybe pig farming, maybe fish farming, hati tugiraho entaasya akasente kakye ka club. Tuba nitumanya ngu n'obu hakuba hataine hariho, club neeba eine ki? Entaasya ya million nka 30 twaguza ebyenyanja byaitu ninga twaguza empunu. Enshonga enkuru eyaatureeta aha yaaba eri ey'okumanyana ab'aheeru ababaire nibatuhagirira aheeru nabo kubasya haihi tukaba omuntu omwe. Kwonka omutwe gw'ebyo gwona n'okugira ngu veterani tugiteereho eshaho egire eki yaaguma neeyamba na munonga aha bazaani. We are soon opening a shop for veterans nahakuba harimu buri kimwe ekyokuhurira noyetaaga. Na nimbashaba twaba twayigwireho branch egyo come in support with one heart so that club efune much support welfare y'abashambi ebeere aha rurengo mbwenu tushange nitwesiimisa club yaitu. How to get money for the club because solely right now it is being facilitated by individuals of which individuals nyencakare nobaasa kushanga ataine sente. Mister Tolbert Besigye who is the president of the club and Mister Executive Director Mister Osbert they are 100% facilitating this club but as a club nituza kukoma ryari kugira ngu Tolbert yaaba ataine sente club teraza.